بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqen lawan-agi i lɣerba, i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. I wuṭṭun amaynut n tedwilt neɣ nnuba n tcerɛit, nuɣal-d bac ad nesqerdec s wayen imeɛnen, s wayen n tussna, s imseqsiyen i d-ceggɛen yal ddurt ar nnuba-yagi-ni, yerna i ttwalin lewjabat-nsen, sadda lmacayix-nneɣ d lasatida d ddakatira, yerna d ayen ay yeǧǧen belli lfayda ad tɛum, madam sswal-agi neɣ iseqsi-agi i d-iceggeɛ gma-tneɣ, sfaydayen deg-s lɛamma lɣaci, wi am ini i t-id-iceggɛen, am widak i yeṭṭafaren nnuba-agi. Aytmaten, ass-agi ad nbeggi lḥerma-nneɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Merḥba yes-k a Lḥaǧ, بارك الله فيك، السلام عليكم. Isellmek. Daymen d ayen iceɣben lɛamma lɣaci, sswalat i ɣ-d-yettlaḥaqen, i ɣ-d-ceggɛen aytmaten-nneɣ, d ayen ncallah i itekksen aṭas n wuguren. Tagut-nni tikwal i ten-yettawin gar iberdan, ncallah i lewjab n waytmaten lasatida d lmacayix, yetteffeɣ, yeɛni yettefsi wayagi-nni. Sswal amezwaru gma-tneɣ Muḥemmed, i temnaḍt n Tizi Uzzu, iseqsay. Yenna-k, nekki d argaz, meɛna yewweḍ lweqt-nni ay zewǧeɣ, akken yak zewǧeɣ, aseggas-agi mi yezweǧ, walakin baba-s ibedd-d ar ɣur-s, iḥerṣ-it. Iḥerṣ-it, yenna-as, ilaq ad tebruḍ i tmeṭṭut-agi-inek. Ilaq ad tt-tḍeggreḍ, ilaq ad s-tebruḍ, yerna iḥṣel. Balak ssebba bac ad s-yebru ur d-tban ara, ur s-teɛǧib ara i baba-s. Iban-iyi-d sswal-agi, tameṭṭut-agi-ines ur s-teɛǧib ara i baba-s, iqqar-as, bru-yas. Netta balak iwala belli ma yebra-yas iḍlem-itt. Ma yeǧǧa-tt, atan yeɛṣa baba-s, yefka-yas-id lamer. Inak, mraraɣ gar snat timiwa n times. Times tceɛl sya, times tceɛl sya. Inak ḥareɣ d acu ara xedmeɣ, mada bikum ad d-fken ṛṛay, u ḥetta d tagnit bac baba-s-agi balak ad yerreḍ, ad iḥulfu, ma d lbaṭel wayagi ilaq ad yeḍru, xaṭer tagi tawellit-agi. Am akken i nezmer ad teḍru i tagi, ad teḍru yelli-s n wergaz-agi s-iqqaren bru-yas, neɣ sɛeddi lbaṭel fell-as. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Di tezwara ad ncekker wigad ibedden ɣef tedwilt-agi, ncallah, i widak i d-yesteqsayen, isteqsiyen-agi igerrzen mliḥ. Ncallah ad afen tafat, ad afen tamusni di lejwabat-agi i d-nettheggi kul tadwilt. Ncallah, tani aseqsi-agi n gma-tneɣ, lḥaǧa yelhan, Muḥemmed, axaṭer wagi iḍerru aṭas a lḥaǧ. Mara, mara ad tafeḍ yiwen, yeɛni, baba-s rubbama ur yeqbil ara mliḥ, mbeɛd yenna-yas maɛlic, mbeɛd ma yezweǧ. Baba-s neɣ yemma-s. Akka, n ṣṣeḥ. Iḍerru akka, asmi yezweǧ, mbeɛd ad walin, ad rnun ad uɣalen ad qtenɛen mliḥ, rubbama ama ssebba, ama ulaḥedd, ad s-inin bru-yas i tmeṭṭut-agi, u amek tamsalt-agi d tamsalt, yeɛni, amek i qqaren kagi, d tawacult, ad thuddeḍ. Ɣef annect-agi ad nẓer belli acu d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef berru-agi. Inebran. Inebran-agi tamezwarut yeqqar-d: أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Yeqqar-d, yeɛni, lḥaǧa akk yekreh Rebbi d leḥlal, walakin ikreh-it Rebbi, ma yella nezmer ad t-niviti, ur iḍerru ara, lafḍal. Axaṭer d lḥaǧa n diri, abɣaḍ. Abɣaḍ, lmeɛna-ines, ama d-tiniḍ ḥaǧa yekreh Rebbi subḥanu, yeɛni ama d-tiniḍ karaha, yekreh i wakken ad yeḍru. Ma yella yelzem ad yeḍru, atan ḥlal. Ɣef annect-agi yella d leḥlal, walakin fi nefs lweqt daɛni, Rebbi yekreh-it. Yeɛni ma yella nezmer ur iḍerru ara, iberru ara lɛebd, d winna ay axir akken. Idan, tamezwarut, ilaq ad nẓer akka, baba-s ilaq ad iẓer lḥadit-agi, belli atan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d-iqqar: أبغض الحلال إلى الله الطلاق. U kra imusnawen qqaren-d ma yella ulac ssebba yettwal d leḥram. Yettaweḍ ḥram ad tebruḍ ma yella ulac ssebba. Ad thuddeḍ ababat-agi ad yeqbel neɣ tayemmat ad teqbel ad thudd axxam akkagi kan bla ssebba. Tura wagi ur d-yenni ara ssebba. Tezmer ad tesgujel ḥetta dderya. N ṣṣeḥ, ma yella sɛan dderya, akka, yezmer tili, yeɛni d aproblème, d ugur nniḍen, ad d-qqimen dderya gar baba-s, gar d yemma-s, ur llan ar wa, ur llan ar wa. Ur sɛan ara, ad truḥ leḥnana, ad truḥ ttrebga, ad truḥ, yeɛni mačči lḥaǧa, yeɛni d ugur nniḍen ad d-ternuḍ. Tawellit, rnu-yas dderya ma llan, ɣef annect-agi, tagi d tamezwarut. Ur ilaq ara akkagi kan bru-yas. Tagi, yeɛni, d tamezwarut. Tis snat i d-qqaren imusnawen. Ma yella baba-tagi yella ssebba. Ssebba ilaq ad iqenneɛ mmi-s. Ad s-yini, atan, atan a mmi, atan, atan, atan ayen yellan. Yella ssebba meqqaren, ssebba cerɛi. Ma yella ssebba, ɣef acu, ad s-tt-id-iwerri, iwakken ad yeqtaneɛ. Tura ma yella yella ssebba, nezmer ad d-nini aberru-agi, maɛlic, ad yili. Ma yella yella ssebba. Walakin akka kan bla ssebba, ur yeǧuz ara ad ixdem akkagi baba-t neɣ tayemmat, ad thuddeḍ akkagi kan tawacult. Tis tlata, aṭas i d-ittawin merra merra lḥaǧ, wala rubbama yiwet teqsiṭ teḍra i mmi-s n Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab. Semmi mmi-s, yenna-yas Sidna Ɛumar, yenna-yas, bru-yas i tmeṭṭut-ik. Ṣṣeḥḥa teqsiṭ-agi? Fi lḥaqiqa tella di tektabin, ɛla kulli ḥal, ttawin-tt-id akkagi. Qqaren-d belli yenna Nnbi ucbiḥ, yenna-yas, yeɛni, i Ɛumar, i mmi-s, mi iruḥ ar ɣur-s, yenna-yas, ḍuɛ awal n baba-k. Yeɛni, ɛla kulli ḥal, ṭaɛat lwaldin, a lḥaǧ, xaṭer ulac lḥadit-agi, atan ṭaɛat lwaldin-agi, ḥaǧa meqqren mliḥ, xaṭer yella di Lqur'an, d awal n Ṛebbi sebḥanu. Hal tara di kullec, ad tḍuɛeḍ baba-k, di kullec, ala lḥaǧa anda yella d leḥram, wagi atan iban. Ama di lḥaǧa yellan d lwajeb, atan fell-ak wajeb, ama d lḥaǧa n ssunna, ad k-d-yini xdem-itt, ama d lḥaǧa ad k-yessendeh kada, d lumuṛ n ddunit, ad d-nini d leḥlal, d lmubaḥ, ad taɣeḍ awal-is. Si ẓeṭ umeslay-agi d yezma. Ayen i d-qeṭṭeɛ-agi, anɛam, ad k-tt-id-qableɣ s awal, imeslayen ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yenna, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ad naweḍ, ncallah, a lḥaǧ, barakallahu fik, wagi d awal lɛali, xaṭer naf-d nna abɣaḍ. Ɣef annect-agi, ula d argaz-agi atan gar snat imes, yiwet ak-qqar ad iḍuɛ lwaldin, bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan, llan kra, rubbama ad yili yesla lḥadit-agi. Ɣef wagi i t-id-wwiɣ nekkini, as-inin belli atan, asmi iruḥ mmi-s n Ɛumar ar Nnbi ucbiḥ, yenna-yas aṭiɛ, yenna-yas, ḍuɛ ayen i d-yenna baba-k, Ɛumar. Walakin imusnawen acu d-rnan? Rnan-d awal nniḍen. Qqaren-d الأئمة الأربعة, asmi ten-seqsan, yeɛni iseqsiyen akkagi, ttasen-d, qqaren-asen amek ad nṭebbeq lḥadit-agi, am Limam Aḥmed ben Ḥanbal. Qqaren-d belli yiwen ubrid, iruḥ yiwen ar ɣur-s, yenna-yas, akkagi yesɛa tamsalt am tagi swaswa. Yenna-yas atan ilaq mmi ad ibru i tmeṭṭut-is. Yenna-yas af ayɣer? Yenna-yas atan axaṭer-nni ula d Ɛumar ben Lxeṭṭab asmi i s-yenna i mmi-s bru-yas, iruḥ ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas, ḍuɛ awal n baba-k, yeɛni Ɛumar ben Lxeṭṭab. Nnan-ak belli Limam Aḥmed acu s-yenna i wagi? Yenna-yas walakin keččini mačči d Ɛumar. Yenna-yas i baba-tagi, yenna-yas kečči mačči d Ɛumar. Acu lmeɛna n wannect-agi? Balak ma yella tṣeḥḥa tamsalt-agi, yeɛni teḍra akka, Ɛumar ben Lxeṭṭab yella yesɛa ssebba, yeẓra ɣef ayɣer. Di lxulafa rracidin. Ur teṣliḥ ara. Ur teṣliḥ ara, yeẓra ɣef ayɣer i d-yenna akka. Ɣef wagi yenna-yas keččini mačči d Ɛumar ben Lxeṭṭab. U yerna-yas-d awal, yenna-yas mačči akk ibabaten d Ɛumar ben Lxeṭṭab. Ɣef annect-agi, yeɛni tamsalt-agi, ilaq ad d-nawi imusnawen amek tt-fehmen. Tura ma yella lḥadita teḍra, atan imusnawen qqaren-d mačči kul yiwen d Ɛumar ben Lxeṭṭab d lfaqih, yeẓra ssebba, yeẓra d lɛalem, d amusnaw ameqqran min lxulafa rracidin. Ɣef annect-agi, acu ad s-nini tura, ad d-nessugri awal i wagi. Ad s-nini ilaq ad tqenɛeḍ baba-k, ma yella ulac ssebba. Ad s-tiniḍ belli berru-agi ur yelha ara. Atan acu d-yenna Nnbi ucbiḥ, seqsi imusnawen, ruḥ ar limam, seqsi-t, ad k-d-yini belli aberru-agi ur ilaq ara ad bruɣ i tmeṭṭut-agi kan bla ssebba. U ma d lebɣi, aberru-agi ad t-neǧǧ akkin ar rrif, ur nettruḥu ara ɣur-s, ur nesgujil ara tameṭṭut neɣ dderya, d wagi i d leǧwab ad s-nini nekkni. Ur nezmir ad s-nini ruḥ ḍaɛ ayen i d-yenna baba-k, atan nǧaweb-it-id belli Limam Aḥmed yenna-yas mačči kul ababat d Ɛumar ben Lxeṭṭab. Ur nezmir ad s-nini tani ad truḥ ad teɛṣiḍ lwaldin bla ma ur sen-tettarraḍ akk awal, ad xemmeɣ. Yezmer yiwen ad s-yini ad xemmeɣ amek i yehwa. Ala, lwaldin nutni i k-id-yessekren, nutni d ssebba mi telliḍ tɛaceḍ, nutni d ssebba ferḥen s yis-k seg wasmi telliḍ mecṭuḥeḍ. Ilaq ad iwali, axaṭer yenna-d atan aql, ilaq ad iwali amek i qqaren lmaṣaliḥ, i wakken ad d-yawi talemmast, ur ireffu baba-s, ur iberru i tmeṭṭut-is. Ilaq ad yesbeddel lmizan. Ad yesbeddel lmizan, ad iqenneɛ ababat-agi, ad t-iɛamel bilmuɛamala lḥasana, ad s-yessefhem belli, ncallah, ma yella d tameṭṭut lɛali, tameṭṭut igerrzen, mačči i tin uma yebru, i wakken baba-s ad yemmal ar mmi-s, u ncallah ad s-nedɛu Rebbi i wakken ad tkemmel tawacult-agi, ncallah. Aseqsi wis sin deg gma-tneɣ Ɛli, lǧahil n Buɣni, Inak temmut yemma. Naɛam. Walakin mi temmut tewweḍ leɛfu Rebbi, tweṣṣa belli aẓekka-s ur t-bennun ara s ssiman. Ur ssexḍaren ara ssiman i ttawilat ara bnun aẓekka-ines. Naɛam. Mbeɛd inak iban-d mɛa lweqt, aẓekka-nni, nefden lwaṣiya-agi xedmen-tt, mɛa lweqt aẓekka-nni ibeddu ixeṣṣer. Ageffur, adfel, aḍu, ayennat, yebda ixeṣṣer, ugaden ad yettwakcef lǧetta n temɣart akka ad tt-yerḥem Rebbi, nnan-ak tura nḥar amek ara nexdem. Ma ad teqqim ɣef lwaṣiya-nni tamezwarut, atan yezmer ad teḍru lexṣara, ma nebɣa ad s-nexdem ttawil i uẓekka-agi bac ad t-neḥrez, yerna ad t-neḥfeḍ belli ur ixeṣṣer ara, tani atan nxulef lwaṣiya-s. Inak nḥar amek ara nexdem, mada bikum a ɣ-id-tweṣṣim wa d kunwi. D ṣṣeḥ. Lḥaǧ, amek neẓra nekni, Nnbi ucbiḥ, asmi t-id-iceggeɛ Rebbi sebḥanu, yufa-d iwdayen, imasiḥiyen, llan bennun, amek i qqaren, leǧwameɛ sufella n uẓekka n lanbiya. Uɣalen ɛebden-ten. Yenna-yasen Rebbi sebḥanu, atan ilɛen, issufeɣ si ṛṛeḥma iwdayen akked imasiḥiyen. Af ayɣer? Axaṭer iceggeɛ-d lanbiya, uɣalen ɛebden-ten. Lanbiya-agi, iceggeɛ-ten-d Rebbi akken ad d-walin iberdan. Am wigad iɛebden tura Sidna Lmasiḥ Ɛisa ɛalayhi ssalam, rran-t d Rebbi sebḥanu, uɣalen ɛebden-t. Yenna-yas Rebbi atan ilɛen-iten, axaṭer iceggeɛ-asen-d lanbiya, lɛibad ṣṣalḥin, wigad yelhan, igerrzen, ad sen-d-walin iberdan, uɣalen asmi mmuten, bnan-asen aẓekka-nni, rran-t ccɣel d lǧameɛ, uɣalen ɛebden lɛebd-nni yemmuten, ɛebden aẓekka-nni. Yenna-yasen, ur ilaq ara ad txedmem akkagi kunwi. Tagi d tamsalt tamezwarut. Belli aẓekka nekni, Nnbi ucbiḥ asmi d-yenna, yusa-d yenna-yasen aẓekka mačči d ccerṭ ad tsalim-t mliḥ, ad tebnum fell-as, ad tesrem le marbre, kada. Yenna-yasen mačči annect-agi. Lɛebd ad yawi lexdam i lefɛayel-ines, d win ad t-inefɛen. Yenna-yasen salim-t cber. Cber, yeɛni tarzast akkagi. Tardast. Tardast, akka ad yali cwiya, ḥedd 10 centimet, 10 centimetres sufella n lqaɛa, ad d-iban. Yeɛni, ad s-d-tdewreḍ akkagi, wakken ad d-iban winna d aẓekka, ur t-ittaɛfas ara yiwen, ad t-iqader, ad s-yefk amek i qqaren akkagi azal-is, akka i yella di ccṛeɛ-nneɣ, ur yettɣimi ara fell-as. Yeɛni, akka i d-qqaren imusnawen. Yeɛni, aẓekka, ur ilaq ara ad t-nerr d axxam, ur ilaq ara ad nuɣal, ad naweḍ amek uɣalen ugad-agi, lummat i iɛeddan uqbel-nneɣ. Fkan-as azal kter n wayen i yesɛa. Wagi d aẓekka, d lɛebd yemmuten, d lɛibad merra ad mmten, ad uɣalen ar lqaɛa, amek i d-iqqar Rebbi sebḥanu, yeɛni, منها خلقناكم وإليها yeɛni, ترجعون. Yeɛni, ad d-tuɣalem ar lqaɛa. Af annect-agi, acu as-nini wagi? As-nini tura, keččini, tu n'es pas obligé ad tesreḍ ssiman sufella, ad tṣeggmeḍ, kter n wayen, xaṭer avec le temps, amek i d-teqqareḍ, iɛedda kra wussan, ad yefsex, ad yefsex, ma ur s-tettarraḍ ara, ur t-id-tettḥerriseḍ ara. Tettḥerriseḍ ara. Ilaq ad s-d-tdewreḍ akkagi, maɛlic ad d-yebnu, ad d-iḍewwer akkagi irkelli, ur s-t-issalay ara aṭas ɣef lqaɛa, sufella, ad t-yeǧǧ d akal. Amek xeddmen kra, maɛlic, ma yella yebɣa ad t-yeǧǧ sufella, xaṭer tella lwaṣiyya. Xaṣatan ma tili lwaṣiyya d tayemmat. Akini xedmi lwaṣiyya-agi. Lwaṣiyya-agi ar imusnawen. Ma ur teffiɣ ara s ccreɛ, ilaq ad tt-nexdem. Akka lḥaǧa i d-qqaren imusnawen. Lwaṣiyya, ad k-d-weṣṣiɣ idrimen-iw, ṣeddeq-iten, ilaq ad tṣeddqeḍ. Ad d-weṣṣiɣ, ad s-iniɣ i mmi, xdem kada u kada. D lḥaǧa n leḥlal. الوصية تنفذ في الحلال، في الواجبات، في الفرائض، ilaq. Ukan tweṣṣaḍ lḥaǧa n leḥram ur laqen ara, din ad s-nini ur ilaq ara ad tesxedmeḍ lwaṣiyya-agi. Madam lḥaǧa d-iweṣṣa Nnbi fell-as, ad tt-ixdem, wagi ilaq ad tt-ixdem, maca ad d-nini, ilaq ad s-d-iḍewwer cwiya, ad s-d-ibnu cwiya, ur isalay ara aẓekka-agi mliḥ, yezmer ad yeǧǧ akken i tlemmast, amek llan ugad-nni di Lbiqaɛ Lmuqeddasa, am atan aṭas i yettruḥun ttwalin iẓekwa i yellan di Lmadina Lmunawwara, Lbaqiɛ, kada, il n'est pas obligé yiwen ad isali mliḥ, mliḥ, mliḥ aẓekka-ines, ad s-ixdem lwaṣiyya-agi, en même temps ad d-ibnu cwiya akkagi, gar wa akked wa. Nekni daymen, amek i qqaren leǧwabat-nneɣ, nḥemmel ad yili gar wa akked wa. Axaṭer ad s-nini, waṣiyya ur bennu ara, kada, balak azekka amek ad d-iban lǧetta. Wagi, yeɛni, ur iǧuz ara, leḥram. Axaṭer nesɛa lḥurma, amek i d-nenna. Ad s-nini bennu-yas, amek i tebɣiḍ keččini, amek i d-nnan wexxam, i lwaṣiyya n yemma-k, ilaq ad tt-txedmeḍ. Lwaṣiyya ilaq ad tt-tnefḍeḍ. Idan, ad nili gar wa akked wa. Bṣeḥ atan lwaṣiyya-agi, ma yella wwin s-yes, ad teḍru lmaḍerra. Ad yefsex uẓekka-agi. La, nenna-d lḥaǧa ad d-ibnu ayen ilaqen. Ayen ilaqen ad t-id-ibnu. Ur yettxalaf ara, amek i qqaren deg ccreɛ, amek bennun, amek i d-nniɣ le marbre, ula wagi, tayemmat-agi, wagi bɣa s-d-inin, nekkini, bɣa d-inin. D lmeɛna-agi d-teqsed. D wagi lmeɛna-agi d-teqsed. Belli tettwali akk iẓekwan kada, tsella, wala rubbama yelha ma yella aẓekka ur yesɛi ara mliḥ mliḥ, ur t-tzeyyneḍ ara, ur t-tcebbḥeḍ ara mliḥ, irkelli mačči d axxam, mačči d axxam, wagi d aẓekka. Fa ɣef annect-agi, yeɛni, ad iseyyi, ad yexdem ayen ilaqen, ccɣel min bab ḍḍarura, ilaq, min bab ḍḍarura wagi, u ad ineffed lwaṣiya n yemma-s, i wakken ur tt-yettaǧǧa ara, amek i qqaren kagi, bla ma, akka kan. Yeɛni, ad k-yeɛfu Rebbi, qbel kan inna tezwar-d ameslay f tmeqbert Lbaqiɛ. Dinna, a Ccix Ɛebderreḥman, mḥan-ten, ur ǧǧan la ccahad, walu, mḥan kullec. Tkecmeḍ dinna, ulac later. Ṣṣeḥ, dinna lḥaǧ. Dinna lḥerṣ, izad-as lkili lḥerṣ dinna. Swaswa. Wala mḥan akk. Swaswa. Ata win yebɣa ad iẓer aṣeḥbi, sidi d aẓekka ur t-neɛbid la walu. Ma nẓer later, imezwura-nneɣ. Imagine tmeqbert-nneɣ, ad tkecmeḍ tmeqbert, mḥan akk ḥaǧa, ḥaǧa di ẓra. Ṣṣeḥ, non, ccahad akka. Nekni i tlemmast. I tlemmast, ncallah. Ur ten-nettarra d iẓekwan iṛumyen. Swaswa. Ur ten-nettaǧǧa ara mi d akken i ten-yemḥan akkenni. Kullec, mi d-tban ara irkelli, akka, ncallah. Sswal i d-iteddun, aseqsi d-iteddun d weltma-tneɣ Ǧamila Ǧayna n Tigzirt, inak, tenna-d ixḍeb-itt-id yiwen wergaz, teqbel-it. Anɛam. Walakin lwaldin-is nnan-as muḥal ad tezweǧ, ad yeḍru zzwaǧ-agi. Anɛam. Mbeɛd nettat iɣaḍ-itt lḥal. Teggul limin qeṭṭiɛen, tefka lweɛd i Sidi Ṛebbi, d nnedr akken i t-qqaren s tutlayt tacerɛit, belli ur tzewweǧ ara mɣir argaz-agi. Anɛam. Inna-k tura ḥareɣ, ugadeɣ ad d-ibedd ḥedd deg yergaz nniḍen, ad yi-d-iḍleb, u nekk i ggulleɣ belli mɣir argaz-agi ur zewweǧeɣ ara. بارك الله فيك الحاج. Wagi d ugur tani yettemcabin am win i iɛeddan. Wagi, win i iɛeddan ɣef uberru, wagi di lxuṭuba. Ma ad d-yas argaz s axxam, ad d-ixḍeb taqcict, merra, merra, lwaldin ttwalin wayeḍ. Xaṭer nnuba iɛeddan, d amrabeḍ, balak d amrabeḍ i d-yebda. Ṣṣeḥ, balak d amrabeḍ, akka, yeɛni, yella mazal kra n lɛadat, a lḥaǧ, yeɛni, rubbama d lɛadat, u rubbama tani mačči d lɛadat, yeɛni, merra, merra tafeḍ lwaldin ttwalin yessi-tsen ad tezweǧ akked yiwen nniḍen, mačči akken i t-ttwalin. Izmer akka, ssebba ur neẓri ara. Tura, ilaq ad nwali lḥadit n Nnbi ucbiḥ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar? Iqqar-d: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Ma ken-id-yas. وإن لم تفعلوا. ويكون فساد في الأرض. Iqqar-d, yeɛni, ilaq ad tqebleḍ. Justement, فساد في الأرض, naf ad nehder nnuqṭa tis snat di aseqsi-agi. Amezwaru, bɣiɣ ad d-nini belli Nnbi ucbiḥ yenna-yaneɣ-d amek ad neqbel neɣ amek ur nettqbal ara. Yenna-d ma yella argaz-agi yesɛa laxlaq, yesɛa ladab, yesɛa laxlaq. Argaz-agi yesɛa ddin, ddin d ineslem, yesɛa ddin, ddin d ineslem, yesɛa ssuluk, ixeddem, yesɛa ulac acu t-ixuṣṣen, u tameṭṭut teqbel. Ini-k, qeblemt. إذا جاءكم من ترضون دينه. Xlaṣ, acu ara nḥewwes nniḍen? فزوجوه أمرا. فزوجوه أمر. Naɛam. Ini-asen فزوجوه, qeblemt. Tagi d tamezwarut. Mi ur ten-teqbal ara, atan terniḍ-d awal. فإلا تفعلوه يكون فساد في الأرض. Walakin a lḥaǧ tura acḥal yewwḍen, yeɛni tiwelliwin, neɣ kra n tullas, wwḍent 40 sna, meqqert lɛawanis, ur zwiǧent ara. Qqaren-d aṭas, aṭas di Lezzayer, aṭas, yeɛni di kul tamnaḍt. Kul tamnaḍt, yeɛni n Lezzayer, ad tafeḍ wwḍent 40 sna ur zwiǧent ara. Aṭas ssebbat-nsent d lwaldin. Axaṭer-nni ttwalin mačči akken, mačči daymen nutni. Win yesɛan cci, neɣ ad iruḥ d amrabeḍ, neɣ ad iruḥ yiwen. Merra xaṭer-nni tura ad d-yasent, merra nettat ad t-irefḍen daɣen, xaṭer merra tezmer ur teqbal ara d nettat. Idan ma yella merra nettat ur teqbal ara, merra d yemma-s, merra d baba-s, ad taweḍ 40 sna ur tezwiǧ ara. Kul merra acu ssebba. Ɣef annect-agi, lwaldin ilaq ad inin d ssebba i wakken azekka yelli-k ad k-tḥaseb, ad k-tini kečči ssebba ma ur zwiǧeɣ ara. Ad d-teǧǧeḍ yelli-k, rubbama yemmut ababat, yemmut neɣ tayemmat, ur tezwiǧ ara, 40, 45, 50 sna. Ɣef annect-agi, ilaq ad ilin d iɛewwiqen deg iberdan n zzwaǧ-agi. Ilaq, au contraire, ilaq ad tsehhel lqaḍiya-agi n zzwaǧ. Ma yella yesɛa ddin, yesɛa laxlaq, ad yeqbel. Zzwaǧ-agi, amek i qqaren, tura d tawacult ad txedmeḍ, ad tɛiceḍ cwiya, sagi ad truḥeḍ. Mačči d lḥaǧa n d ugur annect-ilat, ilaq kada wa ilaq, ur ilaq ara annect-agi. Tagi, yeɛni, nnuqṭa tis tnin. Tis tlata kadalika, madam taqcict-agi teggul, texdem nnadr, ya Rebbi, ala wagi. Ma mačči d wagi, ur teqbel ara. Ulac zzwaǧ. Wagi ur ilaq ara akkagi. Ɣef ayɣer a lḥaǧ, axaṭer wagi, mahma kan, mačči d lmalaykat, mačči d nnabi, Mačči ur yebbiḍ ara, yeɛni, ur k-ad-nini d wa neɣ ulac wayeḍ. Wagi nnedr mekruh a lɛulama. Ilaq ad tnedreḍ lḥaǧa d-yasen di lmusteqbel, ur txeddmeḍ ara, u d lmeɛruf, d lxir. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, ma yella yeggul yiwen ur ixeddem ara lxir, yenna-k فلا يبر قسمه. Yenna-k ala, ur yettaɣ ara awal i tigilin, i lyamin-ines, ur yettaɣ ara awal. Yenna-yas ad yexdem lxir-nni, u ad yeḥnet. Akka i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. U zzwaǧ, نصف الدين. Azekka ma yella ilaq ad tezweǧ, yusa-d yiwen nniḍen, u twala tmal ar ɣur-s, tebɣa, ilaq lyamin-agi ur tettabaɛ-it ara. Fa ad teḥnet, ad tesɛu lkeffara, axaṭer testeqsa-d acu xedmeɣ. Ad tesɛu lkeffara, كفارة اليمين. Acu-tt lkeffarat lyamin? Naɛam, lkeffara-agi, amek i d-qqaren imusnawen. Ma yella d taxeddamt i tella, ad tessečč 10 imeɣban, neɣ ad sen-d-tawi llebsa, walakin kuni yeɛni d lmakla i ttaken, tura 5000, 6000, 7000, ayen tefka, ḥawali acḥal. Bṣaḥ lfaḍur tura ur zmireɣ ara ad iṣubb ddaw 10000. Ṣaḥ, maɛlic, ma yeɛna yiwen. Yak ara teččeḍ lɛades n llubya, 10000. Ad d-nini 10000 a lḥaǧ. Maɛlic, yeɛni tura ma yella yiwen cwiya. Ad tessufeɣ 100000. Ad tessufeɣ 100000. Hada ma kan. Ad tkeffer ddenb-agi ma yella txeddem. Ma yella d tin ur ixeddmen ara, إن لم تستطيعوا أشحال فصيام 3 أيام. Ṛebbi yeqqar-d ad tuẓameḍ 3 ayyam, xas ad tferqeḍ. Mačči ccerṭ ad Mačči ccerṭ a lḥaǧ. Mačči ccerṭ. Mačči ccerṭ. Lmuhim, Ṛebbi yettalas-as d ṭṭlaba, 3 wussan, ma yella teqbel wayeḍ. Ma yella teqqim akken, ur teqbil ara, neɣ d win i d-yuɣalen, uɣalen axxam qeblen, dagi ur tesɛi ara amuqar n lkeffara-agi, ur teḥnit ara, texdem ayen i d-yennan. Mais ma yella txalef lḥent-agi, dagi imusnawen qqaren-d ilaq-as lkeffara, amek i d-nenna, ad tessečč 10 imeɣban, neɣ ma ur tesɛi ara, ad tuẓam 3 ayyam. Afud, Ccix Ɛebderreḥman. بارك الله فيك. Sswal i d-teddun weltma-tneɣ Nadya, Ǧihen Larebɛa n At Iraten, teqqar belli acu i ilezmen tameṭṭut ibran, melmi ay yebdu leḥsab n lɛidda-ines. Naɛam. Tameṭṭut tebra, acu s-ilaqen, yerna ad neḥseb gar leḥwal, gar timsal i tt-ilezmen, ilaq ad teṭṭef lɛidda-ines, ad teḥseb lɛidda-ines, i lweqt-nni ur ilaq ara ad tezweǧ deg-sent akkit. بارك الله فيك. Leḥsab lɛidda-nni, mada bya. Naɛam. Tamezwarut, Ṛebbi subḥanahu, ad nezwar-d awal, aberru-agi ma yaweḍ ar ilaq, akka, yeḍra, Ṛebbi ihḍer-d fell-as, yenna-d maɛlic. Yeqqar-d di aṭas n layat, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Yeɛni iḥedded-d acḥal ad teqqim. Yeqqar-d kadalik daymen surat Lbaqara, yeqqar-d الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Di layat tis tlata yeqqar-d فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Yeɛni Ṛebbi subḥanahu di surat Lbaqara yessefhem-aneɣ-d belli aberru-agi ma yella yeḍra, tifrat, tifrat, ilaq, am lkaya-agi d-nenna, madam testeqsa-d fell-as, yebra. Tis snat, ilaq ad nẓer belli aberru amek i d-nenna di laya-agi. Ṭṭalaq sin iberdan, abrid amezwaru, mbeɛd abrid wis sin. الطلاق مرتان, mazal d tameṭṭut-is, a lḥaǧ. Dagi bac ad nefhem belli aberru yiwen, mazal d tameṭṭut-is, walakin tebra, ad d-nini tebra. Mazal wis sin, ma yerna yebra-yas, atan yebra-yas sin iberdan. Ma yeqqim akka ur tt-id-yerra ara, teqqim deg uxxam-is, mazal daymen tettwabra. Alamma yebɣa ad tt-id-yerr muqaren ṭṭalaq rejɛi. Di la période-agi, acḥal Ṛebbi yenna-d, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Tin yebran tesɛa tlata umuqaren ad tili tameṭṭut, tili, amek i neẓra, zeddiget, tumma ad tili di lḥala anda ur tezdig ara. Tlata iberdan ay iḍewwer fell-as annect-agi. Tlata iberdan tezdig, neɣ tlata iberdan ad tili ur tezdig ara. Ad iɛeddi tlata iberdan, ḥawali, environ, i d-qqaren lɛulama, 3 igguren, الأشهر القمرية طبعا, à peu près, yeɛni à peu près, walakin di tlata-agi igguren, a lḥaǧ, ad tili teqqim deg uxxam-is, tagi d tamezwarut, ilaq ad teqqim deg uxxam, axaṭer tezmer ad tuɣal ar urgaz-is, ma tt-id-yerr. Idan, ilaq ara ad truḥ s axxam-is, ad s-yini nekkini yebra-yi-d yiwen ubrid, ad truḥ s axxam. Ad teqqim deg uxxam-is, tagi d tamezwarut. Tis snat, yezmer ad s-yini deg uqerruy-iw, aql-iyi yebra-yi, idan ixḍeb-iyi-d yiwen, ad qebleɣ. Ala, ur iǧuz ara ad tt-ixḍeb yiwen, ur iǧuz ara ad tezweǧ. Alamma kfan tlata-agi ad d-iban lḥala-ines. Bac ad d-tban lḥala-ines. Tis tlata, ma yella tebɣa ad tezyen iman-is, ad tezyen i urgaz-is deg uxxam. Walaɛalla, qqaren-d lɛulama, ma tcebbeḥ akkagi urgaz-is, yezmer argaz ad yuɣal ar ɣur-s, ha? Ad yuɣal ar ɣur-s. Ad yeḥnin wul-is. Ad yeḥnin wul-is. Tella cwiya lɛawaṭif akkagi. Ma yella ɣer berra i medden, ur ilaq ara ad tezyen i medden, axaṭer zemren ad tt-id-xeḍben. Nekkni nenna-d ur ilaq ara ad tettwaxḍeb di la période-agi. I melmi teḥseb, yeɛni la période-agi, asmi s-yenna kemmini briɣ-am. Mačči alamma yeffeɣ-d umuqqar n juge de paix, yeɛni si ar lmeḥkama, yeɛni ar tribunal, yenna-yas-d, mačči d winna iḥetmen. Meɛna-ines, ass-nni ad d-issufeɣ awal-agi yebran, ma yebdu leḥsab. Ass-nni yebdu leḥsab a lḥaǧ. Ad d-inin ass-agi un, ad tẓer annect-agi. Ma yella annect-agi, le 1, c'est le 1. 5, 5 deg uggur. Ad teḥseb arama ɛeddan, amek i d-nenna, ḥawali tlata iberdan umuqqar ad tili tameṭṭut tezdig, yeɛni tlata yegguren bitaqrib, yeɛni. Tlata yegguren, 3 cchur. Akkagi à peu près a lḥaǧ. Akkagi i d-nenna. Ccher baɛraben, ccher, ccher baɛraben i d-nenna. D lechur-agi n lqamariya ad teḥseb. Akkagi i ilaq, akkagi i d-yenna ccreɛ akk. Neqsen, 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 3 yyam, 4 yyam akka. D wagi d-nnan, yeɛni, a lḥaǧ, à peu près, mi yekfa tlata yegguren-agi neɣ tlata n laṭhur-agi, ad d-iban aqerruy-is, ima yerra-tt-id, ima truḥ. Mbeɛd iǧuz ad tt-xeḍben medden, iǧuz i wakken ad d-tuɣal. Yella kan yiwen sswal akka s lemɣawla, teqqim-d waḥed n dqiqa. Anɛam, lḥaǧ. Gma-tneɣ Karim Iǧahen n Mustɣanem, iseqsay, yemmut yiwen, yella yiwen wergaz yemmut, yesɛa ttrika, yeǧǧa-d mmi-s. Umbeɛd yuɣal mmi-s-nni tani yemmut. Mmi-s-agi yeǧǧa-d mmi-s n mmi-s, iseqsay sswal-agi, yesɛa aytma-s, la leɛmum-is neɣ d acu-ten, yenna-k, hal mmi-s-agi, mmi-s n mmi-s-agi, yesɛa lḥeqq i ttrika-agi, yerna mɛa llan leɛmum-is ddren u ma d awin ḥeqq-nsen. Barak Llahu fik a lḥaǧ. Tagi, bac ad tt-nefhem akkagi, d yiwen, amek i qqaren akkagi tura, baba-s yemmut, mazal jeddi-s ur yemmut ara, yesɛa leɛmum-is. Hal tara ad yawi lḥeqq n baba-s i yellan yemmut, u jeddi-s mazal-it, yeɛni, iɛac, mbeɛd i yemmut, neɣ ala? Qqaren-d imusnawen belli ur yesɛi ara lḥeqq i wakken ad yewret lḥeqq n baba-s, alamma yella umuqqar n lwaṣiyya lwaǧiba. Ama yuṣṣa-d. Alamma yuṣṣa-d lwaṣiyya lwaǧiba, ad yawi amur n baba-s. Xaṭer leɛmum-is ad awin akk lḥeqq i ilaqen. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman, ayen yeɛnan imseqsiyen n wass-agi akked iseqsiyen n waytmaten-nneɣ. U ncallah ad nemlil di nnuba d-iteddun. Qbel ad nsali tadwilt-agi, dayman smekti-d l'adresse, l'email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil nnuba d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.